Abamenyi ba Nyusia Yireme constituency ya Nyaribari Chache bakurwa n'umuwakili Timoto Omwando nigo bakirege turi kubwatekana ne mu contractor oyeturi bagarikorosya epara ekorwa keroka gocha kisi nigo bagote no mu contract uyo nigo aho murete kogoto asense mogete yepara ekerekeire abantu abange konyora chinguma asabande basiririo bugima baruregeka kyamatuko 18 gochi ase serikali enene kwene kingo mo contract yinkurusiare ekogoti yo asepara bare ya kisikeroka igongo boli company ya Kenha njachete kwane batamagara batiare ngorane bakateba nkumbikira bali bakareta magara batiane bakabekanse bakasabakiri 17 bakaira magara batiayo nane ndikedi yakabe engone bare mete kiane twara tia tumanye serikali enene igere konya nese indi ne school njirangera abana bagutambuka bono nona abana bali kunyara kurigererero goro na mate ase nyenje kurende batangetega ase totinne murigere tiga kogotonererega yare dire extend nyinge sana oyo bege tatu aje konya Rusia tukayunga bakore gasi bajire ndona kore kurusigwa bono iga egari ya monja gutega tuome yende sabune gonjo kaiga yende tero chinga gonjo ke ekayetuoma yende yatuomete abana besukuru ga bacha kukwira egari sukuru egutuomu tu asinye mbaro je kandrate serikali yarute kweno ngari ya Kenya Urban Roads Authority kwanye de konyara tigate contract ya bete ko de Rusio onye de Rusio matuko toro narenga 18 muna matuka 18 kwa kurere eto so ato nona baba na ji kuma baba ba umire Rusio be kwa pararia benna ko ji goro wala sababu tani chigari chabo kokoteye litangani esiege to je so je poda mandu bodi sto so ara gochi eserikali karamoira abantu be contract kore gas tiga contract kore gas ya kore buya Rusio bintu bya para ai saba begetega ntugamba kwamba tipara baje kubete bintu bya boga ene go soriembe egentekene ene go soriembe sana kobeka goto para une babegetega etokunyoleka nuisance nande of course neko stop obstruction ose moro jinga obstruction ere serious nana mangana mwakwana ntibono ngonya irande ndo ine ngonya imokinde inyira sabwende koiru ngoli kratore kena rirobe na inu mate more entaito to be compensated osema etoko ba matiko 14 ndo ine baru segenteka onye mbari ko rusioro twende kotini mate myakeri akara serikali yakwa lebintu abantu bakira mutari ko boli maswali ngakiri erete osema bone gase ekatibe nyimo gwate right yoko bona ki yo question osema na ndo bontu wangaini ntuma itase na botora ntu andamana asebono ega ntuma ya sto gira